marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi porbadia nat mo palangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatay. Jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mahasangapon na. Songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Bethlehem. Sai pinuji maguarmu nabadiai. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tuhati uron. Jala dipadomu hodo hami. Naholang hian sian ho. Gabe saur muse dohot ho. Gok halalas ni roha do hami alanii. Sai jalo maha muleteon ni roha nami. Naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Katangihon mapatik ni debata di pesta Natal paduahon sadarion. Imana tersurat di Jakobus 4 mamuka senaya pitu sahat tuayat walu. Atong oloi hamuma debata, alo hamuma si polisi, dungi maporus maibana sian hamu. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen.
Atau potima dosat tanagodangi tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani na di banua ginjang, hodo na patupahon hasitan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Lehon matuhami to dimna badiay, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alay asa hot rohanami marhapor siyaon, lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan Jehovah, nagok asini roha dohot hasitongan doho, sian hamoranmu dohami saluhut majalo jala mangulu, asima roham dihami, say unang paingot-ingot pangalaw sion nami, say sesa masaluhut dosa nami, ho naung gabe daging jala maringan di tonga-tonga nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasa ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diasai ho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesai akka pangalosim. Alani hadiri okku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na diginjang.
Hatani debata turpuk epistel di minggutta, jala pesta Natal paduahon sadarion, tarsurat di Yesaya 52, mamuka seana ayat pitu, sahatu ayat 10. Lehet nai di atas ni akadolok akapat ni pabarita nauli, napatubegehon hadameon, namamaritahon barita nauli, napatubegehon hatuaon, nama doktu sion, debatamdo bakit raja. Pangiar ma suaram rap marolup-olup mahamu, alea kapasi-pasi ni Jerusalem, ay nunga marpangulahi rohani Jahoba mida bangsona, nunga di palua Jerusalem. Ido yang ko sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Tahatidak kon maha porseaw tay, songon na hinatidak kon idong atas sa porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imanatin buhon ni si Maria, nagabe-gabean senton di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata, natumaun na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tubanua toru dung ditanom, namula mangolu di are patoluhon, namanai tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na soha tu dosani, di simay ibana pa mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, caladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dihongoluan na sora suda. Amin. Shalom. Shalom. Selamat hari Natal, mari kita sadohna manginang. Selamat hari Natal. Kita takasa ting-ting di minggutta sadarion,
Minggu Natal Paduahon tanggal 26 Desember 2021 halaman Paduahon. Poin Naparzolo Papungu Peliat Tuzolo. Sadarion Minggu tanggal 26 Desember 2021 Papungu Peliat Tuzolo Dohita Dung Sipul Papungu Pelian Napaduahon Laho Haparlua Tudia Koni Sosial Huriatta Lasma Rohatta Pasahato Peliani halaman Napatuluhon. Poin Napapatan. Jadwal malam tahun baru dan tahun baru di HKBP Bandung Barat. Hari Jumat tanggal 31 Desember pukul 10.06 malam tahun baru bahasa Batak. Tanggal pukul 10 siang tepat pada malam tahun baru bahasa Indonesia. Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 10 tahun baru bahasa Batak. Catatan acara keluarga malam pergantian tahun baru tanggal 31 Desember pukul 00 asa tapatu pama amanginang songo pertanyaan di bagas tabe songon nama kalason manang makamalteho sude dengan bahasa ni tuhatai diganu pertikian na pinasaha na tuhita aka pilihan pertanyaan keluarga boima di pasahat tu huria manang tu gereja. Poin na palimahon. Program dan anggaran huria tahun 2022. Mengingat akan berakhirnya tahun 2021 ini, oleh karena itu dimohon kepada masing-masing Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia agar mengadakan rapat internal dengan seksinya masing-masing supaya segera menyerahkan program kerja dan anggaran tahun 2022. Demikian juga kepada Majelis Perbendarahan Jemaat supaya membuat program kerja dan anggaran gereja untuk tahun 2022. Program dan anggaran tahun 2022 akan dibawa dan dibahas dalam rapat majelis dan rapat huria. Poin apa-apun bingkisan Natal sesuai dengan program dan anggaran tahun 2021, seksi sosial Dewan Diakonia akan memberikan bingkisan Natal di akhir tahun sebagai tanda ucapan selamat Natal khusus bagi anak-anak jemaat HKBP Bandung Barat yang telah yatim piatu. Pemberian bingkisan tersebut pada Minggu tanggal 2 Januari 2022 di kebaktian pukul 11 WIB. Halaman Napapaton. Poin 13. Selamat ulang tahun. Sude para halado doh ruas ni HKBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun, tuna marulang tahun di bagasan mingguon. Mamukas yan ari Minggu sadario tanggal 26 Desember 2021. Sahat tuari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 saya di paso-paso tuhatta manasida na marulang tahuni di bagasan hahipasun hu dilehot tuhatta tunasida gajang niumur songoni masih patakasa ting-ting di mingguta sadarion mauliate ma dihita saluhutna. Mahabuna, Akana Pursi.
Damai ni debatana sumurung sian saluhuk naroha, ima mangaramoti hati-hati duhut pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom, selamat hari Natal madihita saluhukna. Tatangi homma hatan debata di pesta Natal na paduahon, imana tersurat di Yohanes Bidusada, Bamukasian ayat 14, sahatu ayat 10 walu. Songonon ma hatana. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongani hitaon. Jadi huida hami maha sangaponna, i maha sangapon ni anak sasada ni nasian amai, gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dakon si Yohanes do ibana ainin nama, odo ibana nahudoki, narosian pudiku, jumolo do ibana adong asa au, ay parjulu hiad do ibana. Ay sian hamoraon na do saluhut hita majalo, ima asini rohana naso marna motok. Ay marhite sian si Musa do di lehon angkopatiki, alaihi norhon ni Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan. Dang dungadong namar nida de mata anak nasasadai nadia puan ni amai ibana do mamarita hosa ido yanggo sahana. Hurian itu hatta nahina holongan sudedo hita maka tidakon dirita naporsea si huton Kristus. Semua orang yang ada di negara Republik Indonesia ini pasti menyatakan dirinya sebagai umat yang beragama. Alai mulut tasukun sasahalak taringot tu haporsiauna mulu di haporsia ibana de batana tadok songo dia do hurua debata. Asugari disukun naik tuhita namar minggon songo dia do harua debata nahina porsiamu. Molo ugamo nasing madok dak pola hudok ugamo nai, mereka menggambarkan Allah itu seperti jat. Manang na jataho dang binota laidok jat yang tidak terbatas. Molo halak junani di Bibel tei madok tu debata nasu tinada. Allah yang tidak kelihatan. Mula kau puta najolo ada orang soroha Kristenon tu debata nasu ni ida. Dan adong nabui manggobarhun songo dia do debata. Alai ima luar biasana kebanggaan hita halak Kristen gabedak suku-suku berohata madok songo dia debata. Ai debata na hata hapor siai nunga di tonga-tongata jala nunga mian rap dotita jala tatada do rupana rumangna songo dia. Itulah keistimewaan kita. Mulugama nasing dang mui menggambarkan bagaimana Allah mereka, tetapi kita dan kamu bisa menggambarkan Allah yang kami kenal itu adalah Yesus Kristus yang telah menjadi daging. Debata naung gabi jolma. Debata na olo turun sian habang sanai dakolan nama mareta ibana sia benua gijang alai olo di bana rapdo tita di portibion rapdo jolma pardusei. Pabuahamu majo adong ugamo nasing nabui patuduh songoni nahina porsiauna dangado. Jadi Allah kita itu benar-benar real dan nyata. Bukan Allah hanya di imajinasi, bukan hanya di pikiran, bukan hanya menerawang jauh, tetapi Allah kita benar-benar berada di dekat kita. Itu disebutkan dan dipanggil namanya menjadi Immanuel. Di tonga-tonga tado HP
debata. Napa dua hon molo disuku nakanin songo dia manak seperti apakah Allah itu molo disuku muse tu hita idia do ibana. Idia do ibana. Molo hala Israel mengadungi nasida tu debata madok aidang ditanyo debata bihami Allah tidak bersama lagi dengan kami sehingga mereka menjadi ingin frustasi dan putus asa ketika melihat laut yang begitu luas di depan, ketika Firaun sudah menyerang dari belakang, tidak berapa lama lagi mereka akan musnah menurut pikiran mereka. Ay mati nama hami bayanon yon. HP dang boy terlakah betu jolo ay laut na bidang. Mengadungi manasida pido mahami, mati mahami, dang didong ani di batabi hami. Alai hita do HP songoni makilalaho kamak kamanginang. Moloro parsoriomu, molo borak paru kilomu, itur mengadungi ho, ay ditadi kode batadu au. Moloro parsoriomu, molo daksia turohama kana masa di doko, hola nau maharoa, no merdosa ubay na songoni hutaon. Ketika kamu mengalami hal-hal yang tidak bisa kamu pikirkan dalam perjalanan hidupmu, kamu berkata kepada Tuhan, Tuhan itu tidak adil. Tetapi ternyata tidak. Pikiran kita yang mengatakan demikian. Tohodo mate hala Israeli neng bunuh ni si pirau do paranganna dao. Aidi bejolo ni mata ni nasida sadiri tarida ma huaso pabahena ni debata dibuka debata laut nabi dangi boy nasida mardalan. Siapa bisa membayangkan itu bisa terjadi dari logika akal pikiran manusia? Tidak ada. Alai mulung ade bata madok dang mate ho mangolu doho inang malue doho siak kobiton salpo mulu tahun naburuhon madapot tahun nai baru siapapun tidak akan bisa menghalangi kita. Porsia dah mudisi porsia tu mulu so porsia dang liu anu tabarone de molo di dok kalak ikom mate nama ho ainung ngarota hop akasitonomu molo di dok Tuhani bukaku dala di ho boy doho mardalan, tolhas doho. Aisa guru di bana do sude akan namasay. Napatuluhon molonung ngatakas tabo to hape di labuk ta di bata. Daksay lulu behita songon edde ni pungwaninay. Lulu doro haki. Di dia do di bata kiunang bese songon ni behita te. Dilabuk taro de bata, di botoro na dirhami, jala doho dohi tamanaon, rap doho ibana diak kasih tau notai. Atong na batuluhon, wasa gabi ulo ibana gabi jolma. Wasa ulo ibana gabi daging. Asaboy talu siya karongata silumi namadok, mana mungkin Allah mau menjadi manusia. Katamu, Tuhan yang kudus, masa mau menjadi seorang manusia yang berdosa? Baru kita mengalusi. Unakula madok kita marnatal, Yesus lahir isukur dongata nasos tahapor syok kita, la sohita song kacitnya duton, dang buita alusi. Kenapa Allah mau menjadi daging? Kenapa Allah mau menjadi manusia? Kenapa Allah turun ke bumi? Mulu Anselmus mandokon kur deus homo. Kenapa Allah menjadi manusia? Allah ni holong ni rohani di batado di hita. Yohanes 3 ayat 10 nome. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Anggo holongmu hubotoro. Anggo holokku hubotoro terbatas do marni dabu hido sipata. Mulu padita di Bandung Barat duau, mulu pajupak kita songon nasangak bu piau. Diseratikan do dak padita di Bandung Barat biau, mulu samul masih losak kita, dong ulu biau manise. Mulu tiki porus ibana sudi majungjung selamat Natal opung, selamat Natal porus nami alai holas porus be dangong benang ko manganggo.
Terbatas doholong ni rohata. Terbatas. Satu kali kau sakiti hati ini, masih maafkan. 2 kali masih, tapi jangan sampai olah ni tolu hali do holongmu, olah ni tolu hali do maafmu. Allah yang kore bata sugari olah ni tolu hali ngamau pita tuan nami laku tobi. Ai garu pari hita mardosa, garu pari hita manudalhon, garu pari hita mabain nasosuman. Allah muliati mari Tuhani. Ulu ibana gabe jolma asa gabe tubus ni dosata, supaya kita diselamatkan, kita ditebus, bukan dengan emas atau sekepok uang berlian, tetapi dengan darahnya yang dicurahkan di Golgota, supaya kamu itu menjadi anak-anak pewaris kerajaan Tuhan. Natului pe molonunga suadi rohata hubikir maknani natalong ngabu ibe ame biate. Mula mahita siya tongan ibagas joron, di bagasa pos ni roha. Nakni perjulu hali dak suku-suku beroham. Songo dia do rupani di batam. Nunga di tadaho. Molo porseho di Kristusi nunga be. Napaduahon idia do ibana. Unang be lului di san, unang lului di san, unang lului di Jerusalem, unang lului be di Jordan. Unang olo hori pali lului luhalak. Dak kasia dak tikos terdiri hona julu di HKBP ikut tu sungai Jordan do manang ikon mau bawain ko tu dari, jangan lagi mau diberombang-ambingkan. Tetapi Tuhan itu adalah di sini dalam hati kita. Ido bain nasopolarok kita sonuga monasi ikon hijrah ikon lau tu ziarah tu mekado akayana nasik anggo dihita daw. Au sugari do gabe manabba kekudusan manang haberiota lau hita tu Jerusalem ra ita ninabui patu pauta rodangi alai las tolu hali pe mula hulak kono tu Jerusalem molo isang gula hodo istri mula sa Jerusalem manang berbadai hogan upare do tetanggam airang mariswanggui tangarong labatan ni alani suamma tubuma Yesus di bagasa rohata ay nunga gabi daging ibana, gabi rupani jolma, sian hasang apon nai, jolma nasang debata nasang api, gabi dipakibana do rupani jolma, asa tadok dilabuk tado debata. Dia bersama dengan kita, dia mau bersama dengan kita, dang ditadiko kita, songot tadiang nahapuluani. Atong merlas ni roha mahita, hamuak kamang do tamuak kainang, di minggu sedarion ay nunga gabi daging hapi hatai jala maringan di tunga-tungan hitaon pos maruhatta mulak siya tungan ibagas garijaon unang adok kitaon na marmara say di bagasa pos ni roha do pakirimom mahita songo bangso Israeli tu jolo marnida pasu-pasu ni dibata nunga ditaruhok kita tu ujung ni taonon pos rohatta 2 tahun na baru pe ikon sikop do nang asini rohani di mata jalota asal marpos ni roha marsigato kita tu di mata unak pangasaho gugum unak pangasaho pikiranmu molo di pangasaho ku gugum terhirim doho molo di pangasaho ku hamuramu terhirim doho sugut alai pangasaho maburjuni Tuhani nang rotu hita jupangmu makanauli na hasea di bagasan nguluon amin martangyang mahita maulate ma Tuhan di minggu sedarion di minggu Natal na paduahon marsaringar hatam paingotok kami ay nunga gabi daging ho Tuhan jala maringan di tonga-tonga nami saibay mahami Tuhan tubus jala upani halujaw mi bagas pilauti Tuhan ubagas do holongmu bidak petawi Tuhan o bidang do holong mi moliati ma Tuhan di holongmu na sotara sami saya jari mahami marhite todim asa mulak kami sian bagas gari jaunan non gabiak ka jolma na marpakirimon na baru mahami hutinggal ho kami masal hu nakadosa hula ho kami ma akaulaon na mabayal lomo ni roham unang luas sami mga dungi mga lului di dia do di bata nami
Ainung ngapos rohanami Tuhan. Manang ditiki arsak, manang ditiki las nirohape, dakya ditadi koko kami. Atong saha di homa daging nang tordinami sa luhuna. Pasu-pasu maruas ni huriam, hakabibi badung baraton. Asagabi pasu-pasu hami naktu na humaliak kami. Hupuji hupasang apami magwarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Tadi oma saya naik jong-jong maita. Tubuh si
basa ni debata tu hita ai gabe daging do ibana Roma no pot hitaon jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jakom maibana naong Roma buan haluauni. Gabe daging mahatai debata gabe jolma Yesus maringana di tonga-tongata di rumari do dirina asal dapot hatuaon hita gabe marmulia nang jolma huhut badia alanita dan naung maringan ibana di tonga-tongan hitaon darida maisian hamu baon ni rohata ala naung Yesus maringan di kita marede hita. Pasaha mapiliat datu harajaon di debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, doho nasa ulibasa na mauli utus. Upasa tami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho. Sejalo magabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasiak kami pilihanon. Pati bulok karajaommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni silihol-lihom mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinorbadia mau guarmu say Roma harajaonmu say sauk malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaor hom madamena tutodim.
Horas selamat hari Natal mari kita saluhna. Salam sehat.